Aku semuanya ini Motivasinya dari kalian. hidupku untuk kalian, agar kalian bahagia. Kan banyak yang begitu kan. Dan tololnya audiens banyak juga yang percaya goblok. Nah, Goblok siapa nih? Ke tukang es gak? enggak. Gua kirain ke tukang es. Nah, tukang es gak goblok. Tukang es gak goblok ya? Pengen dilanjutin tapi jangan. Wow. Mampus lu.